Ce soir le vent souffle et les feuilles s'envolent, le ciel est encore bleu, mais les oiseaux s'en vont. Tu n'es pas venu parce que nos paroles ont perdu leur chanteur et ne sont plus chansons. Notre amour a connu la naissance et la mort, de saisons qui à quatre ont formé une année. Maintenant que la nature est toute rouillée, notre amour sans soleil, sans chaleur, s'endort. Ce soir le vent souffle et les feuilles s'envolent, le ciel est encore bleu, mais les oiseaux s'en vont. Tu n'es pas venu parce que nos paroles ont perdu leur chanteur et ne sont plus chansons. Mais après les rafales et les bourrasques et les pluies, le soleil reviendra réchauffer tous les cœurs. Lorsque tu seras là, m'aimant plus que ta vie, notre amour renaîtra comme les arbres en fleurs. Ce soir-là, dans le chêne qui nous sert de demeure, nos familles au complet seront là voltigeant. Car pour la première fois, le coucou chantera l'heure du mariage d'une hirondelle et d'un moineau des champs. Du mariage d'une hirondelle et d'un moineau des champs. Nous habitions tous deux la même ville, et notre école était la même aussi. Le soir venu, les garçons et les filles sur le trottoir discutaient en amis. Tu étais le costaud de première classique, j'étais une cigale au cœur plein de chansons. Le bac nous paraissait l'examen diabolique qu'il fallait réussir pour le camp, dira-t-on. Oh mon grand camarade rempli de gentillesse, si nous partions ensemble au long des chemins creux, je confierais mon sort à ta folle jeunesse, et ma main dans ta main, nous marcherions joyeux. Et ce serait tant pis pour la géographie qu'on apprenait dans les livres, nous serions deux copains contents de voyager par les routes enchantées. Notre amitié est l'image légère du joli temps où nous étions heureux. Quand tu faisais l'école buissonnière, je t'admirais, te croyant audacieux. Tu ne sécheras plus le cours d'histoire de France, tu ne me verras plus demain, tu vas partir. Pourtant je serai là dans ton adolescence, lorsque tu classeras tes chers vieux souvenirs. Nous souffrirons souvent, mon gentil camarade, car la vie nous attend pour nous mettre en prison. Les bourgeois n'aiment pas beaucoup la sérénade, et moins encore peut-être l'esprit François Villon. Nous nous retrouverons enfin devenus sages, bouffis de préjugés bourgeois à notre tour. Et nous saurons comme nous imposer l'usage de regretter l'école, nos printemps, nos beaux jours. Avant de devenir des grinches mécontents, exaltons notre joie de vivre. Tra-la-la-la, la-la-la-la, la-la-la-la-la-la. Meunier, meunier, tu es cocu et ta femme est friponne. Car si elle a de beaux écus, ce n'est pas toi qui les lui donne. Ton histoire nous met bien en joie. Tu es un meunier populaire, mais la ronde enfantine éclaire a pris trop de gants avec toi. Tu dormais démesurément. Ta femme était jeune et bien faite, elle semblait pourtant satisfaite de s'occuper seule du client. Meunier, meunier, tu es cocu et ta femme est friponne. Car si elle a de beaux écus, ce n'est pas toi qui les lui donne. Un
un jour tu t'écrias surpris par Saint-Joseph, j'ai corne en tête. Bah, ce n'est guère ce qui m'embête. La lune emporte bien aussi. Paresseux, pratique et serein, tu laisses faire ta belle meunière. Elle devint bientôt millionnaire, mais tu partages à son butin. Meunier, meunier, tu es cossu et ta femme est bien bonne. Car si tu as de beaux écus, c'est elle qui te les donne. Maman vient de terminer l'histoire du cow-boy Johnny. Petit Pierre l'a écouté, s'est endormi. Dans le ciel, la lune, lui, éclairant le petit lit où l'enfant a souri en retrouvant Johnny. Il est dans la pampa, sa monture n'est plus de bois, plus de rue, plus d'auto, mais de l'herbe et des chevaux. Il rattrape au lasso les fuyards de son troupeau. Johnny à ses côtés s'est gaiement mis à chanter. Oh, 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 oh. Tous les chevaux sont rentrés lentement, la nuit est tombée. Cependant, Cowboy City n'est pas endormi car le bar est éclairé. Le village est réuni, le shérif est arrivé en compagnie de Johnny. Le bal a commencé, les guitares ont déchaîné, harmonica, violon, banjos et accordéon. La danse est endiablée entre deux verres de whisky, éclate des youpi. Mais Pierrot s'est réveillé. L'école, il doit partir, ne gardant qu'un souvenir de la grande prairie où l'attend Johnny. Mais il y retournera car ses rêves sont à lui. Chaque nuit, il volera vers son paradis. Il y retrouvera les fiestas, les rodéos, les chants de la pampa, Johnny et son grand chapeau. Plus tard, quand les soucis auront envahi sa vie, le souvenir de Johnny sera plus doux qu'une amie. Oh, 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 oh. Parmi la foule automatique, dans le métro, il me tenait d'affreux propos pornographiques auxquels rien je ne comprenais. En expertise digitale, une main chercheuse et discrète sur ma colonne vertébrale tapotait une musiquette. Je savais qu'en cette occurrence, le mieux était de ne rien dire, ma mère ayant eu la prudence en son temps de m'en avertir. Un souffle puissant d'asthmatique et malodorant par surcroît m'obligeait à une gymnastique pour m'éloigner du maladroit. À me voir frétiller de la sorte, une dame en courroux s'écria: pour la bagatelle de la porte, elles sont championnes à cet âge-là. Je savais qu'en cette occurrence, le mieux était de ne rien dire, ma mère ayant eu la prudence en son temps de m'en avertir. En me retournant sans douceur pour insulter le téméraire, je m'aperçus avec stupeur
qu'il était presque octogénaire. C'était un barbu abondant et le visage débonnaire qu'on voit sur les billets de 500 lui ressemblait comme un vieux frère. Je compris qu'en cette occurrence, le mieux était de ne rien dire, ma mère ayant eu la prudence en son temps de m'en avertir. Mais au diable les convenances que m'enseignait ma maman. Peut-être qu'en cette circonstance, elle en aurait fait tout autant. J'apostrophais le vieux butard avant de franchir la portière. Souvenez-vous d'Hugo Victor, relisez l'art d'être grand-père. Dans notre école, un vieux professeur, souvent victime de sa bonne humeur, nous enseignait en récréation seulement un jeu qui le passionnait de son temps. À chaque phrase que disaient ses parents, il ajoutait par derrière ou par devant. Le brave homme ne se doutait pas qu'en nous enseignant ce jeu-là, il signait la condamnation de toutes ses prochaines leçons. Le nez de Cléopâtre eût été par derrière, la face du monde en eût été par devant. Henri IV avait panache blanc par derrière, Henri III n'avait pas sentiment par devant. Charlemagne portait barbe fleurie par derrière, caché ce sein que je ne saurais voir par devant. Démons déchaînés, nous étions tous par derrière, au visage pur d'enfants charmants par devant. S'en est allé le vieux professeur près du bon Dieu, et pourtant nos cœurs n'oublieront pas le petit avertissement de son jeu qui nous divertissait tant. Par devant, nombre de compliments deviennent par derrière propos désobligeants. Le brave homme ne se doutait pas qu'en nous enseignant ce jeu-là, il nous initiait tout petit à la dure école de la vie. Que de recommandations m'a-t-on fait par derrière lorsque devait m'être présenté par devant? Des fripouilles, des brigands m'assurait-on par derrière, mais qu'amicalement on appelle vieux frère par devant. Les vieux frères en question m'avaient prévenu par derrière de me méfier de ceux qui me prévenaient par devant. Mieux vaut que la franchise reste par derrière, un brin de mensonge est plus utile par devant. L'amour est l'exception qui nous fait dire par derrière des choses aussi jolies que celles qu'on dit par devant. Des je t'aime, je t'adore pour la vie entière, il y en a autant par derrière que par devant, car le brave Cupidon de sa flèche légendaire vise tous les cœurs de la terre par derrière.